Mayapat magrasya nga bakpo kay kayungan. Kaniti pong kapag kayaldawan pag masusyantayan kapiestaning Birhenin Santo Rosario. Pagkabetala po ka rin kaya katang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat Daddy Christian Janet Borja and family, Catherine Soliman and family. Wedding anniversary Mr. and Mrs. Lacanlale. Successful operation Estela Lagman. Speedy recovery Baby Nogot, Ricardo Bautista, Alma Nogot, at Bel Trinidad. Successful board exam Rosalyn Hernandez. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior, Gregorio, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Guadencio, Rodrigo, Ana at Michael. Makiabeta ang puking dalita pamukulat. Mayapayabak kaya kaingan po. Mayapayabak po ama. Incorporate tayo po yung kekatang labina, kekatang banal na misa, ang yaning habak. Kinagyuningin pa ang po ng anak, ang po ng banal na espiritu. Amen. Kapatad, ang timong anak na ning wana induta mo, makatipon tarap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan tayo at manalangin para king hanggang kailangan tamo. Urin ning etamatam pang anak, adon tapa mo ing pakalulot, kapatawaran ing Diyos. Itamongan po, mapamakalulong ipa, tinubod ming dibinong anak mo, banagbusa na kami, kapamilataning kamatayan at pangasubling mebye, at bandina na kaming bayong biye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban may kakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan king may lapas sa panahon, kelingwan mi ting matas sa dangalan. May kasala kami, karing keking kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakadulong ipa, patawaran mo kami, king pamanay si ming mataktak king kasalanan mi, adon ming pakaluluan mo kami, may biyebe kesana kapilan man, anti mong tunay mong anak at tapat.
saupan mo kami, ang kapilan, damdaman mo sa laing kegenalong naweneti atong timpakan mo. Iyadyat ko kaman bukit kamingan, mayangan ang lunis, induning Diyos. Panalangin ng nobena. Itangan po, pakamara na indo ng alanganggang sao, malibat king krus, Jesus, binyan na kake kami. Ban maging indumi, iking magalakang dili, ing malugod dili, karing sablang indo. Malugod mo keng balikdan, ikaming kekang anak. Nganing adwan mi, ing kekang sao, king hanggang kailangan mi. Lalong-lalo na Lalo na yung panga-discovery king bakuna niti kakalat a virus pating panulo at yung pangatok nang ning pangakalat na inyang atsuka paketi king yato kaluguran na indo birian mong di na keka king kasakitan na ning kekang anak o diningsikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan ampong kapaniligan king lugod ning ipa ning Diyos. Tinggap mo yung kayang kaburian, agyang emo atalos. Ikami man ating keng krus, sampong kapagsubukan. Pamisan-misan, may bugna keng misalda ka kapibabatan. Lusok ming pakamalan na indu. Idake mo kami, king maragul mong kasalpantayanan, at kapaniligang king Diyos. Ipaganaka mo kay kaming alampat na, ing lugod ng Diyos kay kami. King pakibatanongan, ding panalain mi king bagay, anong makanano lang lusok, makakayag kay kami. Pasiknangan mala rin puso mi, banadalami ang krus, anti mo yung dibinong anak mo. Saupan mo keng makatalos, king ninuman dara kay king krus ng Kristo, alang sala, ing dumakaya naman, king pangasubli ng mebye. Lusok, apakamala na hindu, nang isipan mila rin kay king pigagap, ay mo pabusan ng kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo karing aliwa. Saupan mo kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan. At para karing kapagnasan da rin hanggang at tsuketi makipagnabena. Pagamuha mo mi keka, kekeng indu, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan. Karing masakit ang pong maging alu. Dinan mo lang kapanaligan, ding kalulu, ading alang kapanintunan. Pamatulan mo la ring malungkot, maging mayansayang kasakitan, ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran, karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na hindu, saupan mo kaming manginlag, king kasalanan amikawani kaya kami, king ipang at siyabanwa, at king balang metong at metong kaya kami. Himipnong kapanaligan kaya ka, bibili ming sarili mi, lalam ning mantuning mapamundwalo mong indo, at panatag kaming manalig, king mayipaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale, itamangan po, induming alanganggang sao, pinilira kang reyna ning kaya king pibale-bale, bendisyon na mula rin kaya kayang pamilya. King malusok mong lugod indo. Manano na sanang ang sakramento ng kasal. Buklura na lang matalik ding niya asawa. Ban kanita manatili lang tapat king metong at metong kapilanman. At may kalugod la. Ante mo na makananong ilugod ng Kristo king Santa Iglesia. Bendisyonan mula ring sablang pengari. Luguran dalasat pakamalan ding anak. Apenibala na karela ng Diyos. Ibiyara sanang parati karela, ingalimbawa na ng tunay biye Kristiyano. Saupan mo lang paragul karing anak da,
king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ang anding anak, banluguran dalat igalang, ang pamintuan ding karelang pengari, king malugod mong kalingapan, karimay lalong ipanibala, ring kayanakan ngini. Dinan mo king ang masabal, king dapat ming dikilan, bangawan ming king dake, kanita maging santungan ning kapayapan, ingke kaming pibale-bale. Anti mo'y sarili yung pibale-bale, karin Nazaret. Ika, ingke kaming uliran. Saupan mo kami, bandago laldoldo, ing tunay ming lugod, king Diyos, at karing para ming tao. Ban kanita, ing katuliran, ampong kapayapan, masayang mag-ari. King kabilugan ng pamilya, ning ketawan. Amen. Kaya duwanan, king induning alanganggang sahop, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan, Ipanalangin mo kami. kekeng indu, ning alanganggang sahop, Ipanalangin mo kami. ikeng makasalanan mamasa kami keka, Malugodayin do, saupan mo kami. ban mikapmon kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu, king lugod ng Kristo, karinganggang tao. Malugodayin do, saupan mo kami. Banal dodo, lalo kaming maging kawangis ng Jesus, antimo ika. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban maging mamo kami mapakumbabalob, antimo yung kekang anak, Jesus. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamakikaluguran mi king Diyos, kabang-kaba, puli na ning kasalanan ay emisinisyan. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulong at kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisad. Malugodayin do, saupan mo kami. Banatalos mi king ing Diyos, magsalita yake kami, karimanga palyari king Biemi Aldoldo. Malugodayin do, saupan mo kami. Banaldoldo, manalangin kami king mipmong lugod at kapanaligan, lalong na king oras ning tukso. Malugodayin do, saupan mo kami. Banatalos ming laganing pamanyamba king Diyos sa bayabe, king Eucharistia. Malugodayin do, saupan mo kami. Bandago ning lugod mi kang Kristo, ampon karing paraming tao, kapamilataning maralas sa pamakinabang. Malugodayin do, saupan mo kami. Banigalang milaring katawan mi, antimong santungan ning Espiritu Santo. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal, karing aliwa. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban nakilala ming dangala na ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi, karing mismong obra mi, kimip mong sipagan at kalausan alog. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban patawaran mila manibat karing puso mi, retang linapastangan kay kami. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban nakilala ming dewa ka, naning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyo karing aliwa. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid, apami palaganap king pibanjana niting yato. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban ida kay milaring aliwa, king gelingan mi, para king ikasaplala na ning komunidad. Malugodayin do, saupan mo kami. Bantanggapan ming kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat apaman nyuyo. Malugodayin do, saupan mo kami. Baning banal espiritu, tayranet pasignangan ni Santo Papa Francisco, ding Obispo Daniel Florentino, ampon ding pari. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban may pagkaluban kaming dakal abokasyones, king pamagpari at biye religyoso. Malugodayin do, saupan mo kami. Banada naming belwan at lugod kang Kristo, karetang pamakibalo kaya. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban king nanumang atutuklas dat apapalto kayapan ding tao, baluming kilalanan king in Diyos yang makiupaya kaya kami, ampon king sabla. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungog, king karinan ning ipang at syubanwa. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban kanita matay kami at king kapayapan at pamakikasundo kang Kristo, ampon karing paraming tao. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban may pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye, paulining kapaniligan mi king ginong sinubling mebye. Malugodayin do, saupan mo kami. Banding kapatid ming miyangon na biye, agad na lang midakayanan, king pangasubi ng mebye ning anak mo. Malugodayin do, saupan mo kami. Ngini tahimik tamang manalangin para karing sarilitang kapagnasan.
Itamangan po, Banal a Maria, Saupan mo kami karingkekeng kailangan, ipanalangin ming kabilugan na balayaning Diyos, manano na sanang mipayabot ngan ke kami, ing alanangga mong sawop. Ginoo, binyemi Maria kaya kami, ban magingin duming makatalagang sumaw kaya kami king balang penandit. Ibiya mo kaya kaming grasyang magsakdal kami kaya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Amen. Pamagtagulalang itangan po, Birhen, Mariang Kanisnisan, induning Diyos at induning Santa Iglesia, indura ka namang alanganggang sao, ngining mengap mula king lugod kaya ka ring puso mi, tatagulaling mi sarili mi king kanisnisan mong puso. Ban kanita maging tapat mo kaming anak, ipanyawad mo kaming tunay kapanisyan para karing kasalanan mi, ampong katapatan karing pangakong gewami inyang may binyag kami. Tatagulaling milakya ka rin kaya kaming puso at kaisipan, ban kanita kapilan man, daptan ming kaburyaning ipangatsubanwa. Tatagulaling mi kaya kayong biyemi, ban haluguran miyang lalo ing Diyos, at bibiyebye kami, para kisarili mi, nun para kang Kristong anak mo, at ban akit mi at suywan karing paraming tao. Kapamilatan na niting mapakumbabaming dapat apamagtagulaling, maluguday doon ning alanganggang sao, ipangako ming uliranda ka king biyemi, ikang ganapa Kristiyano, ban kanita king pamagtagulaling mikeka, king biyat kamatayan, akayabe ming dibinong anak mo, manggaman kapilan. Amen. Gloria in excelsis Deo. Likaya king Diyos, king kakatas-katasa, at iyak ko kapayapaan, karing taong kayang kaluguran. Likaya king Diyos, king kakatas-katasa, at iyak ko kapayapaan, karing taong kayang kaluguran. Kinuyo sariling banwa, Diyos ipang mayo paaya, pupuyan dagat parangalan, paligayan dagat sa sama, pupuyan dagat parangalan, paligayan dagat sa sama. Kinuyo sariling banwa, Diyos ipang mayo paaya, pupulan dagat parangalan, paligayan dagat sa sama, pupulan dagat parangalan, paligayan dagat sa sama. Ligaya king Diyos, king kakatas-katasa, at ingat mo kapayapaan, karing taong kayang kalumuran. Ligaya king Diyos, king kakatas-katasa, at ingat mo kapayapaan, karing taong kayang kalumuran. At ingat mo kapayapaan, karing taong kayang Manalangin tamo. O Diyos sa ginuming, king pamamalita ning anghel, akilala ming pamikatawa ng taong Jesucristo ang anak mo. Katman mo sana ring puso miking lugod mo, banalang-alang king pamamilatan ning Nuana Birhen Maria. Apang ay tuliran ming nabangnan ning ligaya, ning pamanyubling miye. Uri na naman ning pamaylasan at kamatayan king krus, ning ginuming Jesucristo ang anak mo. Ama bibi at magari kambe mo, at ning banal na Espiritu,
Metong muking pangadyos, manggaman king alangangga. Makiramdam tamo po king amano ng Ginoo. Pamamasang iba't, kinlibro ring dapat ding apostol. Kaybat, migbalik la Jerusalem ding apostol, iba't king bundok ding olibo, aatin mong anggang metong a kilometro karayo king syudad. Sukad la karaneng aldo sabat, inyang miras la king syudad, tinagdos lang menik, ketang kwartong karelang pitutuknangan. I Pedro, I Juan, I Santiago, I Andres, I Felipe, I Tomas, I Bartolome, I Mateo, I Santiago, anak ng Alfeo, I Simon, aktivista, at I Judas, anak ng Santiago. Maralas lang mititipon, ban miyabe-yabe manalangin, kambering babayi, I Maria, a ima ng Jesus, at ding kapatad na. Amano ning Ginoo, Salamat king Dios. mipuriya in lagyo ning Ginoo king kapilan paman. Mipuring lagyo ning Ginoo king kapilan paman. Ikayong talasuyo ning Ginoo, puryanye ingke kayong ingkeyan lagyo. Manano na sanang in lagyo ning Ginoo, yang puryan dangeni, at king kapilan paman. Mipuri ay lagyo ning Ginoo king kapilan paman. Manibad king aslaganing aldo, ang gaking albugana, in lagyo ning Ginoo puryanya, ing Ginoo magariya karing sablang bansa, lalagpos king banwa, ing kayang ligaya. Mipuri ay lagyo ning Ginoo king kapilan paman. Nino ing kawangis ning Ginong kaya katamong Diyos, ang makalukulok king trono, karing kimbanwang matas, dapot karing ketang kayang kabilyan, tatandoya, banbanwa at yatu akit na. Mipuring lagyo ning Ginoo king kapilan paman. King pangapse ring kalulo, king gabun kaya lang babangon, tatas na noman ding atyu king malukang kabilyan, at karing prinsipe na, yayabe na lo, karing prinsipe ning balen na. Mipuring lagyo ning Ginoo king kapilan paman, parangalantaya poing maya pabalita. Mapalad ka, O Birhen Maria, uling peniwalan mo, king ing pengako na kaya ka, ning ginumi paltutu. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kan temurin. pamamasa king may pabalitag pangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Inyang kanam na ng bulan Elizabeth, tinubod na ng Diyos ing Anghel Gabriel kanin Nazaret,
ing metong karing balen ning Galilea. At inyang balita para king metong nga babaeng makapangakong kasal, king metong nga lalaking milagwan Jose, ay ba't king lahi ng aring David? Marilag yun ing babae. Dinatang niya kaya ing anghel at nga na, ing kapayapan manatili keka, ing ginwatso keka, at pepanwana na kang emonano. Tutuyang melingas nga sa loob i Maria, uli na niti nga manong sinabi ning anghel, at isip-isipan na nung naning kapagduga na niti. Nga na kaya ning anghel, Maria ay kami tatakutan, uling ing Diyos meging malam yalub keka. Milamnan ka at ibait ming metong anak alalaki at pamalagwan ming Jesus. Maging marangal at mayaw siyang anak ning kakatas-katasan na Diyos. Gawa ning ari ning Ginong Diyos, antimoy David, api pumpunana. Iyang maging ari ring lahi ng Jacob, king sablang panahon, ating kayariana ay mapupus kapilanman. Nga nang sinabing Maria, king anghel, makananong mapalyari ti kabang ako metong kong dalaga. Pekibat ning anghel, ing Espiritu Santo, datang niya keka. Ating upay ning Diyos, lilunga na ka. Uli na niti, ing banalami bait keka, mayaw siyang anak ning Diyos. Lawen may Elisabeta kamag-anak mo. Sasabihin na rin tao, king ene mga anak. Dapat ngeni, kanam na, agyamang matuane. Uli nga lang bagi, ena apapalyarian ng Diyos. Nyo ingalipan ng Ginoo nga ng Maria, malyari kabud ka na ako iting gigkas mong amano. At dikwane ning anghel. Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Gandang morning po ulit. At happy fiesta sa mga may debosyon sa ina ng banal na rosaryo. Dito po sa ating Archdiocese, meron pong isang parokya ang pinangalan sa Our Lady of Victory, dyan po sa Dawu. Yung pong original na pagdiriwang sa araw na ito ay Our Lady of Victory, Feast of Our Lady of Victory, na pinaumpisa ni Pope Pius V bilang pasasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin ng Mahal na Birhen doon sa labanan na nangyari doon sa Lepanto. Nung naglaban ang mga Kristiyanong mandirigma sa dagat laban sa mga Morong Ottoman Empire. Kasi gusto pong sakupin ng itong Islamic Empire nung panahon na yon ang buong Europa, lalo na ang Roma. Kaya natakot po ang buong Europa na baka manaig yung mga Moros, mga Muslim. Kaya ganyang si Pope Pius V daw parang si Cardinal Sin, parang hinikayat ang lahat ng mga Kristiyanong dasalin ang banal na rosaryo. Hingin ang pamamagitan ng panalangin ng Mahal na Birhen para hindi masakop ng mga Muslim ang Europa. At October 7, 1571, nung nangyari po itong labanan, 5 oras daw yung kanilang pagpapalitan ng putukan, ng gera doon sa dagat. In the end, nanaig yung mga Kristiyanong mandirigma na mayroon lang silang mga 200 na mga barkong panlaban kumpara doon sa mga 300 na mga barko mandirigma, pandirigma na mga Muslim. Inisip ko lang po, paano kayang ang Europa kung nanalo yung mga Muslim noon? Baka nag-iba yung direksyon ng history ng Europa. Hindi siya ganyan ngayon. Kasi iba yung takbo ng pamamalakad ng mga Muslim sa mga Christians. So anyway, kaya ito po yung pinagsaya ng buong simbahan.
itong tagumpay na ito na nakamtan. At pinatungkol nga po ito sa pagdarasal ng rosaryo, sa mismong pagtulong ng Mahal na Birhen para hindi manaig yung mga Muslim. And later on, ito po'y hindi na Our Lady of Victory, kundi mismong patungkol na ito sa banal na rosaryo. Ang Mahal na Birhen bilang Our Lady of the Holy Rosary. 1571 po ito, pero hindi ibig sabihin na dito pa lang nagsimula yung pagdarasal ng rosaryo. Kundi makikita lang natin dito kung paanong lumaganap at naging popular ang pagdarasal ng banal na rosaryo 1571. Kasi mga year 1200 pa lang nandyan na yan. Si St. Francis of Assisi, si Saint Dominic de Guzman, sila po ang nagpauna sa pagdarasal nitong banal na rosaryo. At kung titignan po natin itong kasaysayan ng banal na rosaryo, makikita natin na parang ito isang buod ng New Testament, yung Gospels, yung laman ng Ebanghelyo, makikita mo rito sa rosaryong ito. Kaya marami pong nagsasabi, kaya ito'y itinatag, itong banal na rosaryo, ito'y para sa mga hindi nakakabasa ng Biblia nung panahon na yon. Gayong hindi pa po ganun karami yung Bible. Siyempre hindi pa ganun karami yung mga printed books, no? At iilan lang yung nakakabasa. So itong mga unang mga ninuno natin sa Kristyanismo, naisipan nilang itong banal na rosaryo, no? Ang pagninilay sa buhay ng Panginoon, no? Habang yung mga pare at yung mga nakapag-aral, kanilang tinarasal, yung kanilang tinatawag na breviaryo, yung mga ordinaryo namang Katoliko, rosaryo ang kanilang dinarasal. No? Yun po kasing breviaryo, nabanggit ko yung breviaryo, nandoon yung aming prayer book, nandyan po yung mga 150 Psalms. No? So, inilatag sa buong libro ng pagdarasal ang 150 Psalms. So para sa mga ordinaryong Katoliko na walang ganyang prayer book, so ito yung kanila, ang rosaryo naman. But instead of yung 150 Psalms, yung pong 150 Hail Marys. No? 150 Hail Marys. No, kasi nga po, yung original dyan sa rosaryo natin ay yung 3 mysteries, di ba? Yung joyful, sorrowful, glorious. No? Yun po yung original. No? At sa bawat mystery ay merong 50 Hail Marys, di ba? Kaya pag samasahin mo yung tatlong joyful, sorrowful and glorious, 150 all in all. Kaya parang ito yung naging breviaryo ng sabi ng mga mahihirap. At hindi lang isang pagdarasal ng Hail Marys, kundi isang pagninilay sa buhay ng Panginoon. Kasi nandyan yung joyful, no, yung pagkasilang niya, no, at yung mga iba pang mga detalye sa buhay niya. At hindi po natin pwedeng tanggalin ang Mahal na Birhen sa buhay ng Panginoon. Kasi kung mayroong kasamang Panginoon sa buong buhay niya, simula ng kanyang pagkalihi hanggang sa kamatayan at muling pagkabuhay, walang ibang nakasaksi dyan kundi ang Mahal na Birhen. Wala siyang nasasabi natin karamay, kundi ang mahal na ina, ang Mahal na Birhen. Ang Mahal na Birhen. Kaya ito pong ating binasang first reading, ito yung paghihintay ng mga alagad sa pagdating ng banal na Espiritu nung pagkatapos na ang Panginoon ay umakyat sa langit. Kasama na lang ang Mahal na Birhen na nagdarasal habang hinihintay ang pagdating ng banal na Espiritu.
Kaya ang mahal na Birhen po, sa buong buhay ng Panginoon, hindi siya nawala, laging nandiyan. Kaya ganyan, hindi natin siya pwedeng itsipwera. At ang mahal na Birhen po, kung mayroong magandang ipaalala sa atin, itong narinig natin dito, sa ating binasa ngayon ay nag-isip ang mahal na Birhen kung anong kahulugan nito. Di ba? Narinig niyo po ba yun? Sabi niya, tutuyang melingas nga sa loob Maria, uli nga niti nga manong sinabi ng anghel, at isip-isipa na ng naning kabaltugan na niti. Tunay na nagulumihan ang mahal na Birhen. At ito'y kanyang pinagnilay-nilay. Yan po yung palaging pangwawakas ni Lucas. No? Pag may nangyari, ang mahal na Birhen, ito'y kanyang tinatago sa kanyang puso at kanyang pinagnilay-nilayan. Parang tinuturuan natin ng mahal na Birhen na ganyan din tayo. Na dapat nating pagnilayan ang kahulugan ng mga nangyayari sa ating buhay. Ang mag-isip-isip, tanongin din kung ano mang kahulugan nito. Andyan ko po gustong ilagay natin ang ating sarili sa panahong ito. Tulad ng mahal na Birhen, sa mga nangyari ngayon, lalo itong pandemic, tulad ng mahal na Birhen, dapat tanong natin, ano mang kahulugan ng mga ito? At ating pagnilayan, in light of His Son, Jesus. Ito pong pandemic, bakit ba nagkaroon tayo ng ganyang sakit na kumakalat, na hindi lang epektado ang isang lugar, hindi lang ang isang bansa, kundi ng buong mundo? Bakit dumating ang araw na ganyan ang nangyayari sa ating mundo? Ano bang mensahe ng Panginoon? Ano bang gusto niyang ipagawa sa atin? Kung susundin po natin ang pag-isip ng mahal na Birhen, parang yan ang kanyang mga tanong. Anong kahulugan nito? Ano kayang pinapagawa sa akin ng Diyos? Later on po, naging maliwanag sa kanya nang ipaliwanag ng anghel. At sinabi lang niya sa anghel, kay Anghel Gabriel, mangyari nawa sa akin ayon sa iyong sinabi. Ako'y alipin lang ng Panginoon, mangyari nawa sa akin ayon sa iyong sinabi. At ngayon po, pinagninilayan pa natin ang mga nangyayari ngayon, kung ano talaga yung mensahe ng Panginoon sa atin. Ang aking pundasal, sana sa tulong ng mahal na Birhen, ay maging maliwanag sa atin ito. At kung ano ang kalooban ng Diyos, sasabihin lang natin, siya nawa, mangyari nawa ayon sa inyong kalooban. Pero alam naman po natin na ang panahon ngayon para ding gera. Ang panahon ngayon ako po tinitignan ko yung pandemic bilang World War III. At hindi po ba ang pista natin ngayon ay pagdiriwang ng tagumpay ng mga Kristiyano laban sa mga Muslim na gustong sumakop sa Europa. Sa oras ng panganib, sa oras ng mga suliranin, sa oras ng mga pagsubok, parang sinasabi sa atin, mayroon tayong armas. Ito yung ating pagdarasal, lalo ng pagdarasal ng banal na rosaryo. Kung paano pong sa mga history ng simbahan, napakalaking tulong ng pagdarasal ng rosaryo sa mga santo. Kahit po sa atin dito sa Pilipinas, no? Yan lang pong nangyari sa EDSA nung EDSA Revolution, no? Para sa atin malaking tulong yung pagdarasal ng lahat ng banal na rosaryo. Isang mapuwersang panalangin. Ito pong pagdarasal ng Santo Rosario. At ito pong pandemic na ito,
Hindi lang naman sakit ang ating kalaban. Ang kalaban natin ngayon yung pwede tayong manghina ng loob, pwede tayong mawalan ng pag-asa, pwede tayong matakot, pwede tayong magsawa sa nangyayari ngayon, pwede tayong mapuno, at siyempre pag ganyan pwedeng maaburido, maging masungit, maging mainitin ang ulo, o sa mga nawawalan ng pag-asa, ay nadidepress, at yung iba nagpapakamatay. Sa mahirap po itong gerang ito ngayon, hindi lang tungkol sa sakit, kundi itong binubunga nitong pandemya. Ang pagdarasal po ng Banal na Rosaryo ngayon, ito ang iniaalok ng mahal na inang simbahan, kung paanong ito'y nakatulong sa buong simbahan in her history at sa mga individual Catholics, pati na sa mga naging santo. Di ba pa kahit po ang ating unang santo, si San Lorenzo Ruiz, na pinanghinaan ng loob, but when he prayed the Holy Rosary sa harap ng mga pagsubok at kamatayan, siya'y nabuhayan ng loob, siya'y tumapang, and later on, he was willing to offer his life kahit na 1,000 pa sa pagtatanggol sa pananampalataya para kay Kristo. Tayo rin po, ito ang alok ng simbahan, ang pagdarasal ng banal na rosaryo. Kung wala po kayong alam na panalangin, yan, dami mga rosary beads, pero wag lang sana natin pan-display. Kasi pag naka-display lang ang mga rosaryo, sila'y walang saysay. Nagiging buhay lang yan pag ito'y ginagamit sa pag-usal ng panalangin nitong banal na rosaryo. Kaya mahal na ina ng rosaryo, mahal na birhen ng rosaryo, ipanalangin mo kami. Amen. Ngayon po kaya kadalang ilapit king apong Ginoo sa batang kayadwanan, king pamamilatan ng dumbirhen, at tune malugude mo king anak na nanikikatamong inampun ng anak. Ngatang makibat king balang kayadwanan, Ginoo ituro mo king masal kalupa ng Maria. Ginoo ituro mo king masal kalupa ng Maria. Ginoong Yesus, kingke kang ebanghelyo, panagkat mo ing kasalpantayanan, ititinggap mi kimbinyag, dapot alo semeragul, idake mo kesana king matatag ng kasalpantayanan, ning banal mong Hindu, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo ituro mo king masal kalupa ng Maria. Ginoo, binaming pagmulalan ing kasalpantayanan ning Hindu mo, inya awsan miyang Hindu mo naman. Ibiya mo sana inlugod amitagulaling kaya kaming sarili kaya ka, hanti mo ing depatana, ipanalangin mi kaya ka o Ginoo. Ginoo ituro mo king masal kalupa ng Maria. Ginoong Yesus, ibiya mo sana kaya kami ing tetagantuki, karing bakas ng Hindu mo, at ing tiwala karing mamuntukan ming espiritual, ipanalangin mi kaya ka o Ginoo. Ginoo ituro mo king masal kalupa ng Maria. Ginoong Yesus, ibiya mo sa kaya kami, antimonong makanano mong binye kang Maria, at karing minunang Kristiyano, ing katapatan king pamikarake, king metong atinape at metong akalis, ipanalangin mi kaya ka o Ginoo. Ginoo ituro mo king masal kalupa ng Maria. Ngeni po adwan tamo yung sarili tang kapagnasan.
Ginoong Jesus, sing Birhen Maria, binyanin kayang sarili, ating sablang at tsukeya, banasuywana ka, king be, mayampat akatapatan. Ipagkalod mong ingrasyang maniwala kekeka, anti mo yung depatana. Bana pagsilbenda ka, ading paraming tao, anti mo yung gewana kekaban ning biyena. Ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ikanta tayo pang dalit para king pamagsadya karingayin. Nasaan kagalasan na tanggapan, tinapeli katawan mo, alak lima piedaya mo, ay nani kekang balaya. Paligaya, ay ni kamu, kinuing paligaya. Tinapeli katawan mo, alak lima bedaya mo. Ay nani kekang balaya, ay ni kamu kinuing paligaya, ay ni kamu kinuing paligaya. Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoy ting dawon karinggamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kekatami ka sa plala, at king mabilog ng Santa Iglesia. O ipaming miglalang, sopan mo kesang matampang, makipadawon karetingayin, ayayam pang mi, at makapigulam ka ring banal na misteryo ning kabubugtungan mong anak. Bakay mga intulit numabang, king pengako na mo rin, Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabaya ke kayo, At kekang timuli, yat na yoreng puso yun. Makayat na lobing Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo, Diyos tamo. hindi ka dapat matuli. Tunay karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangang lubos may paya, kabang parang alalming na Birhen Maria. Mapalad dyan dili karing sablang babay, ing malabirhen ake kang pinili maging indu ning bugtum mong anak, king kayipayan ning Banal Espiritu. Ing Birhen Maria meging tunay ning indu ning kaya kang anak, abay ng timong sala ning meto yato. Ulinita ka beri sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya ng toknang, ngaming babye, kapurian kaya ka. Imnu'y banwa
Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ngunit pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayon king Espiritu mo, ban para kaya kami, malyadlang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daang pusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinuha ng tinapet, pepasalamat siya kaya ka. Pirasan at binyeno ay karing kayang disipulo nga ng kananyi di kuangan at kananyi, itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan kinuha ng kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyin ng kalis, karing kayang disipulo nga na, kung na niya iti kongan, minom ko kaniti. Iti yung kalis ng kana akong daya. Ang daya ng bayi talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao. Banketa may patawaran na rin kasalanan. Dapat niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Medeo, Cristo Medea, Cristo Medea, gaganakan mi pa, ang kamatayin at pamanyabi ng mebiya ng anak mo. Darami kaya kaiting tinapi ng biyating kalis ng karigtasan. Naining pasalamatan kaya ka, ang pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me pa, ang Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato. Ban may ganap yakin lugod. Kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, at ding sablang pare. Gana ka mula naman di kapatad ming Pepay Nawan at maninayang subing niya, at ding sablang may yango na biye. Tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang angga. Ban kaya ng Maria, ang Birhen do ng Diyos, kambe ng San Jose keng esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at tinupad kimbalmong kaburian, king kakabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutukagom ng banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king halangangga. Ngayon manalangin tangmit mong kapanalan ang lugod, king ipa, karingamanong tiruning Ginoo kaya katam.
aming lagyo mo. Datangin kaharian mo, mi pamintuan ilog mo, ketisunip antibanwa, mi pamintuan ilog mo. Ingkakanan mi King Aldo Aldo, ibiemu ke kami King Aldo Heni, ang ipatawad mo ke kami, binsalami ke ka, anting pamamatawad mi. Kari ni kasala ke kami, mangayemu ke paisaw king tukso, nunei kabuski marong. Igabos mo kami o ginukisab lang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasaupan ning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at biligtas kisab lang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambelay maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristo, kaya kaming talapangabos. Huling kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman alanangga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ning laben mo yung kasalpantihan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. At kaya timorin. Iyang pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong kapayapan kaya kayo. Yung kordero ng Diyos, imilalako king kasalanan ng ato, non tamang mayaws king apunan ng kordero. Ginoo, ay ako matampang tanggap kaya ka, dapat ikasmiyay nga mano mo, kumayap na ako.
aking pagyapan. Minsan ang buhay ay isang awit ng buhay, at siyang papawi nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unos, at kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatiyak, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik. Katawan ng Kristo. Turo niya'y buhay ng Diyos lamang sa atin nagkaloob. Uri ng mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria, at dalangin ng bawat pamilya, kapayapaan pagkakaisa. Ang rosaryo mo, hawak namin, at awit-awit ang Ave Maria, puspos ka ng ibang panahon, hindi na namin payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng Ama. Ang mapagmahal, o inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria, sa anak mo si Jesus, puso namin ay ihahandog. Ang rosaryo mo, hawak namin, at awit-awit ang Ave Maria, puspos ka ng diwang banal, hindi lang namin payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng Ama. Ang mapagmahal, o inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria, sa anak mo si Jesus. Ang rosaryo mo, hawak namin, at awit-awit ang Ave Maria, puspos ka ng diwang banal, hindi lang namin payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng Amang mapagmahal. Karen pong kaya beming sisimba king live streaming. Siglaw tamo po ban pangadyan ing dapat ay espiritual ning pamakinabang. Itamongan po, O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bage. At pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapat pauli na ninyening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo wari, at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Mo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Emperata. Itamongan po. O Diyos sa igpami, lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na,
at may kamatena karing dakal at tao. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na sanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami, para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang atyo, king pamangailangan. Ipaniga po mi kaya ka, ing patuknangan mo na ing pangakalat, niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyempon magari kambe mo, king kameto nganing banal ay Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili ingaklismi keka king kakulangan mi. None, bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calonsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Birhening Santo Rosario, Ipanalangin mo kami. patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malugod, king kapamilatan iting banalay Kristiyang, kay ba't may panggimpanan, papasyag ming kamatayan at pangasubli ng mebye Kristo ang anak mo. Ipagkalog mong makapakyabong kami, king kayang pamaylasa, baking makapakiraki, king kayang tulat di kaya, king bie alangangga. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginuni. Ing ginuman tabiya ke kayo, at kitang pinuni. bendisyon na kanin Diyos sa may ipaing tatu. Ing iba, Ampon ampon king ing anak, anak, ampon king ampon ing banal banal Espiritu. Espiritu. Amen. Mayari ning kakatang kapag masusyan, umetan ning luguran ng Diyos at ing kaparatamong taho. Salamat King Diyos. Ng Maria, kakalek kay masinta, ulingay kay lindo, malagot kay tutu. King Dalice, amamuri, King Reynang Makastili, Ausan Mia, Birhen lindo, malagot kay tutu.
Dulce pamamuri King Reynang matastili Ausan biya birenindo malugod kakang Maya Pores kakang po, dakala salamat, magandang araw, marami pong salamat. Thank you.